kardom, neli Small Ronghang family do-an aphan ta, lapen lapu kehai Asongja Terang, alangli ta inut YouTuber lo, Karbi Anglong pen. Non hejong kachethangdun bom alangli channel amen ke Terang TV Official pen lo. Lasi neli Small Ronghang family do-an atum sitame la Terang TV Official alangli YouTube channel aphan sitame subscribe pidam ik tha. Tangte nelitum pini chingki chethan pado ponji, nanglangdun ik bomlo, kadokave tame. Aphrangsi nangliphan arju ponpo, nangli Karbi Anglong along pen komat mat a-singer aphan lo nangli ning kachingsam ik nai ke? Aphrangsi nangliphan kardom lo, lapen kadokave non nangli channel nanglangdun bom atum aphan an sitame kardom pajirlo, si choro lo nangliphan nokton avarsai nangli ik apot, lasi kechengsi nangli nangkarju dam along abang, neli kematha, neli methang ning kehang ateng pulo tangte jasemet ilitum Karbi angbong abang ke support pamai kenangsot, lasi jasemet neli ning kachingsam nai nai alunsepo alunsepi pulo tangte kadokave ta kalanglo, kadokave aphan tame ning samlo. Lasi neli abang ke thomlo, amen abang pu thek athe kadokave tame aksi jume bepik lapen dun thek bepik. Athe hot kibung pen danglo, kadokave angton. Me-o amatsi neli hedi, kadokave lunsepo lunsepi aphan tame ning chingsam bepik. Lapuson lo yo. Choro lo nangli labangso alamthe nangkethakdun ik thek apot. Non second along abang dam ik nang. Nangli YouTube platform along vang pen kopipi ason thekpon mate kopipi ason charlipon longlo? Than ikji ma? YouTube platform along kevang labang ke jasemet ke dopik, ilitum akimi ason tame kecharlipon long dopik, lapen ke henu lapuson ta do, boyfriend tame akeheno abang labang ilitum abang akenangsot kali. Lalo. Akimi si ilitum akenangsot. Jasemet akimi abangsi kecharli abang ke ke-ong. Jasemet neli la ta pu un-la pu-un-elo. Charli ason pulo tangte dopiklo. Lalo. Jasemet non neli tame lam kaningje pen danglo. Kadokave lahai tame charlipon long. Athe ilitum aphan nangpakeng si dopiklo mati. Jongsi thekthe pulo tangte alanglitum nangpakengdunpo, ladak pen helo ilitum kecharlipon long. Lasi lapuson ason son kecharli ahormu abang ke YouTube platform along abang ke dopik. Lasi neli tame di rong te, halo. Lalo, choro lo. Non third along abang damthu ik nang. Nangli vlogs kaselam lam joi ik ke ma mate sung ik krung lo? Todong kelang arat atum aphan pachini ik tha. Choro lo, labangso alamthe nangkarju apot tame. Si, jasemet vlogs kasemar isi pen matha damlo pulo tangte akejoi ta do, lapen isi pen matha damlo te asapso kesung, lapuson ta do. Jasemet akesung pulo abang ke kopine lapuson kachiri, nane jasemet la armu ke-ong along abang ke di. Lapuson kachiri konsol ta do jo, jasemet lam kaningje pine chongdedet na. Lahai hoi le jo la kesung pulo tangte. Si akejoi pudam abang ke labang ke, ilitum aphan angam kepisik sa lapuson ave, nelitum angten lapuson ili jongsi kadokave lam kaningje pen danglo, kadokave mesen pulo tangte labang ke la-an sung-o-e, lalo. Neli matha dam ateng. Chok-iklo. Non phli angdeng along abang damthu ik nang. Nangli channel along nangli kaselam tang an video pen koloso video si nangli ning kachingsam ik nai lo mate nangli views tame ke-ong ik nai lo? Jasemet neli channel along mate neli kachesemar tang a video an pen neli ning kachingsam nai tangte jasemet ke short video hadi, hala Ning Keho Ale. Ning Keho Ale pu, halabangso a video along neli asapso ning kachingsam nai lo. Lapen isi abang ke a view ke-ong nai pulo tangte. Isi a video do, hala Chuning Myang Myang la non apor ason la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Son, La Aseng atum a-team hedi. Aseng atum a-team alanglitum ka-perform koda lapu kesodun lapu ke-endun a-video. Halabang si jasemet a-view abang ke-ong nai le he. Oh, oh. Kekom nai tame 1L abang ke parelo, 1L, Make sense lo. 100K view abang parelo. Halabang ni hala ta ni samulo wai bis tame halabang neli methang kabonda lo rap video kalidet mati. Lalo jongjung nangli keselam hala video kalidet. Tame ni samulo, lapen ke neli methang kabonda lo rap video pulo tangte la, mungkin neli kipu, Pinky Hole pu. Oh, oh. Short video halabang alo neli ni samnai lo. Lalo. To tangte non abang ke prapjin pen nangli la YouTube video kaselam along nangli family atum ko-an support do nangliphan? Labangso ahin tame nangkarju pon nangliphan choro lo. Lasi labangso ahin abang ke neliphan abang ke kadokave hem isi sitame nelipo nelipei pen danglo, kadokave sitame nang support dunpik. Thang pada nangkepeng nangkephan dun ave, nangkepasisak dun ave. Neli kopisi keklemji ma halaso along thang nangkepasisak dun ave labang ke. YouTube ahin nang tame nang support pame nelipei nelipo anta. Apor nangli nangchipidun pen pini neli live along nangli nangchetongdun ikpot. Nangliphan sose arnam ahirjume padun nang nangli along. Lapen nangli channel tame la-an sose pachingthur-ik nang. Karbi Anglong arat do-an atum tame nangli channel aphan sose pachini-ik nang. Neli ahin pen kaike tame hirjume pi-iklo. Tangte nangli neli channel la neli subscriber atum aphan pini pu-ikji ma? Kalang lo, aphrangsi ako alangli akehai aphan tame choro thule thotlo, neliphan lapuson pini avarsai nangkepon apot, lasi kadokave non labangso video kelang atum aphan an tame choningri parlo, alangli Esmond Ronghang, alangli a-channel tame, kadokave tame support dun-ik tha, ilitum langdun-ik lonang a-video, lapen nelitum share pidun-ik lonang, lalo pulo tangte ilitum lapu-an ko-an si ke-share un ma, lasi ilitum angsong le dunji. Lasi kadokave tame support dun-ik lonang, akehai Esmond Ronghang aphan tame, lasi share pidun nang, like pidun nang, comment pidun nang, lalo. To, tangte kejutsi along neli subscriber atum aphan pachinipo. Kejutsi along la Terang TV official YouTube channel tame nanglitum ta subscribe dam tha. Neli description along link piponpo. Humrivek non lapen subscribe vek ko pusi ning chethelo. Tangte pini video abang le pan le ington ponlo nang. Kardom, dumi thang nang. Cherap cheto nang chinghon lonang, ili Karbi arat do-an.